To hello Mising régam, this is Tani Biju Kumar Pegu. Welcome back to my YouTube channel. Silo ngoluk dolung so Forest Man of India, Dr. Jadav Payeng bí gíyé so. Odok légapé ngoluk dolung régam appíngé ready émna dubong, appíngé mépolung. Supak élé murong ukum élé gathering émna dung so. Silo ngoluk dolung sé apot mépopénamé karon, Jadav Payeng sir bí je gídoné ngoluk kopé so odok légang ngoluk dolung appíng tani mépam émna dung. So odok légapé, sékoi mépomaén so appíngé mépola. Supak ngolukké dolung tani gathering émna dung, bím yamríksuyé, bím dobo tíbo appíngém ngolu iyé so ngop sé video so appíngém ngo léngkanyé. Édémípé ngosin olopé gíala gíyébong. Ngoluk kopé je Dr. Jadav Payeng bí gíyéné ai. So kapé no mépodung ai. Jadav Payeng mé ngoluk so goglukto ngoluk যুৱ সংঘৰ নামত। Bí বহুত মানে এই আমেৰিকাৰ পৰা আহি ngoluk kosém program কৰি পিনি আজি আহি বহুত ngoluk ngoluk dolung sopé je gíduné ai. Ngolu apotpé lucky feel manamai. So জৈৱ বৈচিত্ৰ্য silo appíngém léngkanyé ai. Ngolu bahir olopé supak gílenyé, bí boloké gípídanna, bím ngolu supak bahir olopé rangkan visiting iboyé odokké, bím yamríksuyé sin. So, sé video sém kala dulang. Kala dulang. Ai. Aru sé ngolukké murong gor so. Ngolukké murong gor so gathering émna dubong bole. Forest Man Jadav Payeng mé ngoluk sapori amo sém, ngoluk dolung sok bahir among sapori élém léngkan gola dung. So sémmípé ngoluk appíng dolung régam appíngé eketi gela supak duglen émna gídagbong ngolu sapori olopé. So sapori among élé kapé kapé idang nolum sin léngkanyé. So katíla dutok. Ngolu sapori sopé gílento ngoluk dolung sapori amo sém léngkanyé. Sébona ngoluk sapori amo dé. So Bogibeel Bridge dok ríkdumké side sé. Odokké ngoluk ménggésuna Forest Man of India, Dr. Jadav Payeng sir kolo ngolu taiyé. Silo ngoluk dolung sopé kapé kapila gípénampé ikan. So sir bí lubiyépé. Dolung amiyé gokdak ngo gídung. Jega jomin dekdung. Kintu ísíng amíng kamang. Ísíng amíng kamamo to tuna tuna ma. Épin appíng raijé gíkum sugena ísíng amíng ko legena. Jate ngolu bhobishyot nobo projonmo tuna duyépé émna ngolu édém dekhuwab lage, supak duna kris. Nohole bulu kinma, buluké dinto aru isémpénang দুৰ্ভিক্ষ হ'ব। মানে বিশ্বত বিভিন্ন প্ৰান্তত প্ৰগ্ৰেমবিলাকত মই যিটো বুজি পাইছোঁ যে উত্তৰ পূৰ্বাঞ্চলটো 100 বছৰৰ ভিতৰত পানী নাইকিয়া হৈ যাব। আৰু ísíng amíng dumolo কি কৰে, পানী dém টানি ৰাখে, শুকাবলৈ নিদিয়ে। Dépina ísíng amíng lepkoi লাগিব, tuna dupoi লাগিব, আৰু asi típoi লাগিব। Okol ísíng amíng dumolo pak asi dé pamolo ísíng amíng duyen, asi pamamolo ísíng amíng dumané. Dépina podor amo dungom ísíng amíng suadak. Podong otin dumodak. Odo amore jipalna dudak. Odo log ísíng amíng জীৱ জন্তু kídak putot tuna dudak. Dépina appíng gíkum sugena meeting ko mogena so. Jega sin dek kabek tu. Nolu lomna lomna isibim. সেউজীকৰণ dém mopolai. Ísíng amíng dém. Odo pak tuna duna, নহ'লে দেখ, ngolukké দুৰ্যোগ আহিছে মানে। জলবায়ু পৰিৱৰ্তন। Odok légang, jega sém kangkap gídubon aru Bogibeel area sém. So, jega sé kapidang aru? Jega sé aru kangkan dak, dolong dé dung. Dong. Kali ngolu সেউজীকৰণ dé mogena. পৰ্যটক dém akong হয়, petta pecci dumolo mé, ísíng amíng dumolo mé, ba জীৱ জন্তু dumolo mé, পৰ্যটক dé gíyéné. Tani kangkapé to gíma, aru bostu kídém kangkap gíyé. Dépina édé bulum appíngé gíkum sugena, rupa min sugena, so ísíng amíng ko lepoto. Odo to automatic gor, site, simu appíngé orinangé gíkum suyé. Odokké petta pecci gíkum suyé. Odolo isibi পৰ্যটক থলী হ'ব, odo nolukké অৰ্থ সামাজিক dé উন্নতি হ'ব। Aru ké gabi gasok kogom papé, tani gímono payen. আন্তঃৰাষ্ট্ৰীয় মানুহ আহিব যেতিয়া। আন্তঃৰাষ্ট্ৰীয় পৃথিৱীৰ বিভিন্ন দেশৰ মানুহ আহিব। Dépina nolukké এই জেগাখন ডেভেলপ হৈ যাব। So, odok légang bonai. So, ngoluk jega so kabengnam sapori ngoluk dolung, sapori agot dokké ngoluk dungko jega jega. So, পৰ্যটক জাৰ্ণিস্থলী légang, so, bí ísíng amíng ko lela kangkanopé kapo kangkanopé lenam légang, so bí mélenna, so jega sopé gídung, odokké sé bulubong. Odokké so jega so, silok longé sokké ngoluk dolung appíngé lékola, so ísíng amíng lenam miyé. Sémmípé ngoluk Mising dolung kídídé, Sémpin ager tarungko lala germílo ngoluk Mising dolung kídídé unnoti yépé émna ngo médung. Odokké sé ngoluk ager tarung kídí sém amik losin, oinu jati lok amik losin ngolu léngkannaye. So odok légapé appíngé gerpé lage. Supak bím bugori dobola dung. Odokké photo marine sin marila dung bík logot. Sapori amongém kanggela supak ngolu dugala gídakkubong. Pak murong ukum dop direct ko dugyébong, odokké yamaye bím. Supak ngolu Payeng sir mépé ngolu yamsuyé, ngoluk dolu sok mímbír yamé opé, appíng opé yamsu kolbiyé. So, bak sir bí aliyela dung, toyala, odokké ngolu sokké yamsu. Jadav Payeng gíla mépodun. Pura mépo. Mépo ekdom. Ngolu dolu sok gídung ai. Support pai mépo panamé. Supak ngolu yamrík supak gídakbong. So, bayo ko dolu. Zindabad, zindabad. Turyarye, turyarye. Turyarye, turyarye. Turyarye, turyarye. Amar hok, amar hok. First time. Ngo sém Jadav Payeng sir do bopéla dung. Bím silo ngolu sé dolung soko apala karík supala ngolu Amguri Tali dolung takam réngam ngolu airupé méngadung. Réngam lérépé yakabon urga tuluglarga. Supak ngolu sa tíra dora supodung. Odokké sékosin ményiyoka ngok alí sé je becera dung émna. So ngo ajjok alí sé ngok aigam mala becera dung. Odokké supak ngok alí sé voice over kunam sé ajjo raggom aila dungku. So sékoin ményiyoka. Gíla, kali dong mépodun. Mépodun ai. Mépodun. Aro. Mépodun. Baksa ngo tulik poye. Meeting matangém idaggom dojer díjer kídídém kangkanopé dustbin no tíkum sugela yoppak langka émna appíngém ngo kumpadu. Okkom idung? Luto. Ya to kuna apa ninggang gue. Silo ngoluk dolu sé Jadav Payeng bí gíla. Odokké bím dora tíra subonam donam tínam légapé, buari opé kídíra apin oying mola dung. So, édém ajjoko léngkanyé. Odokké nolu gíla kapé méporuye? Odokké okko ingém kabidung? Kongo. So kongo. Mosa, mosa. Apin modung bí. Apin modung, apin modung. Okay. Okay dé. Tali ongo dé lasang gitu. Tali ongo kokki kadung, sé tali ongo dé. Sere to ingkadung, pitangém lagi ya suka. Sida. Pitang oi ho, ngo take talabém, dalu mosola mojab lagi ya, dalu pang sar mo tolang ké marap ké bi. Édém pas nangal gida kupé. গছ ৰুওঁতে ৰুওঁতে 30 বছৰত অটব্য অৰণ্যত পৰিণত হ'ল। এদিন সকলোৱে গুটখা, দা, কুঠাৰ লৈ, কঠ কুঠাৰ লৈ আহিছে যে গছবোৰ কাটি দিওঁ। তেতিয়া মই বাধা দিছিলোঁ যে প্ৰথমতে মোক কাটিব লাগিব, তাৰপিছতো গছ কাটিব পাৰিবি, কাৰণ মোৰ গছে কাৰো ঘৰ ভঙা নাই। হাতীয়ে ঘৰ ভাঙিছে, আপোনালোকৰ হাতীৰ কাৰণে ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্ট আছে, আপোনালোকৰ MLA আছে, MP আছে, চিফ মিনিষ্টাৰ আছে, ভাৰতৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী আছে। সেইকাৰণে মই গছ কাটিবলৈ, মোৰ কথা শুনি তেওঁলোকে ঘূৰি গ'ল। ঘূৰি যোৱাৰ পাছত অসমৰ সংবাদ মাধ্যমক এইকাৰণে ধন্যবাদ জনাওঁ, তেওঁলোকে সাতজন সাংবাদিকে 18 কিলোমিটাৰ ৰাস্তা খোজকাঢ়ি আহি মোক তাত লগ কৰি, মই যিদিনা আহিছিল সেইদিনা নটাকৈ গ'ল বাঘে মাৰিছে, তিনিটাকৈ গঁড় আছে, 150কৈ হাতী আছে আৰু তেওঁলোকক চোৰাং চিকাৰী বুলি সোমাবলৈ দিয়া নাছিল, তেওঁলোকক ঘূৰাই পঠিয়াইছিল। তেতিয়া সেই আৰ্টিকলটো লিখোঁতে শদিয়াৰ পৰা ধুবুৰীলৈ 2 বছৰ সময় লৈছিলোঁ। 2010 চনৰ 25 জানুৱাৰী যেতিয়া দৈনিক জুমি জিতু কলিতাই লিখা আৰ্টিকলটো লিখাৰ লগে লগে DY 365 দূৰদৰ্শনৰ times of India Ahil. Times of India অহাৰ লগে লগে, লিখাৰ লগে লগে জৱাহৰলাল নেহৰু ইউনিভাৰ্চিটিয়ে 3 দিন 3 ৰাতি প্ৰতিটো গছ-গছনি, প্ৰতিটো চৰাই-চিৰিকটি, প্ৰতিটো জীৱ-জন্তুৰ বিষয়ে অধ্যয়ন কৰি ভাৰতলৈ প্ৰথমবাৰৰ কাৰণে forest man of ইণ্ডিয়াৰ সন্মান দিছিল। ফ্ৰান্সলৈ UN global conference, মোৰতো পাছপোৰ্ট নাই, ভিছা নাই, মই কেনেকৈ যাম? তেতিয়া ফ্ৰান্সৰ পৰা ভাৰত চৰকাৰক নিৰ্দেশনা জাৰি কৰিলে যে সেইজন মানুহক আমাক দৰকাৰ হৈছে, আপোনালোকৰ passport visa complete কৰি পঠিয়াই দিয়ক। তেতিয়া ভাৰত চৰকাৰে অতি সোনকালে মোক পাছপোৰ্ট ভিছা উলিয়াই দি, যিজনে প্ৰকৃতিক ভাল পায়, তেওঁ পৃথিৱীক ভাল পাব পাৰে। যিজনে পৃথিৱীক ভাল পায়, সমস্ত বিশ্বৰ প্ৰাণী জগতক ভাল পাব পাৰে, তাৰ বাবে কেউ নাই। সেইকাৰণে মই এতিয়া মোৰ হাবিটোৰ পৰা যিটো অভিজ্ঞতা লাভ কৰিলোঁ, এতিয়া তাত দেখিছোঁ, মোৰ তাত থকা চৰাইবোৰে গছ ৰুব জানে, তাত থকা গৰুবিলাকে গছ ৰুব জানে, তাত থকা হৰিণাই গছ ৰুব জানে, হাতীয়ে গছ ৰুব জানে, বতাহে গছ ৰুব জানে, আৰু মহাবাহু ব্ৰহ্মপুত্ৰই গছ ৰুব জানে। কিন্তু জীৱশ্ৰেষ্ঠ মানুহটোৱে কাটিব জানে। কোনে দিলে জীৱশ্ৰেষ্ঠ? Appíngé kindak Jadav Payeng sir bí oko program nopé gíyéji, ísíng amíngém légéla gídakkuk, édémípé silo ngoluk dolung sosin, ngoluk dolung LP school lotta so, ísíng amíng ményiko légéla bí gíkupé émna, ísíng amíng léla dung supak. Ngolu lendung anu badagam mana. Ngolu lendung anu lagorem sila. Ngolu lendung anu badagam mana. Ngolu lendung anu lagorem sila. Sémmípé bí supak ísíng amíng ményidém lélíkto. Supak ngoluk do:lung sok Jubo Songho dé sin ísíng lenam agerém geryé émna sir mé prostab ako biké. Ngolukké donam tínam ready émna dubong, donam tínam. So sakki dubong. Odokké appíng ngolukké gíkumsé minom kídíém ngolu tenmotakbong. Supak donam tínamém appíngém domo tímo yébong. Odokké sémpé bulu supak donam tínamém dola dubong. Ngolu Baliso bula, Baliso ngolu ainé lambé léngkan. Ngolu ísíng amíng kamanglo, tani okai da gomda, gotikélé ngolu sin mane prostab ko lambu. Ngokké pai ngolu, ngokké pai bilang dé. Ngo indo ya pi. সেইকাৰণে গাঁওবিলাকো এদিন নগৰ হৈ যাব। তেতিয়া জলবায়ু পৰিৱৰ্তন কি হৈছে? সেইকাৰণে গাঁও উন্নতি অবিহনে দেশৰ উন্নতি সাধন নহয়। গাঁওবাসী থকা গাঁও, গছ-গছনিবিলাক, ফৰেষ্টবিলাক সংৰক্ষণ কৰা প্ৰত্যেকজন অসমৰ 3 কোটি 20 লাখ মানুহৰ কৰ্তব্য, অকল মোৰ অকলে নহয়। Kisuman news channel é gíla, bím okko okko bikhoyém tatdusong édém ngosin léngkanyé, so nolu tatla dutoka. গছ ৰোপণ, এতিয়াতো গছ ৰোৱা দিন নহয়, তথাপিতো গছ পুলি দুটা ৰুইছোঁ। ৰুলেও তেওঁলোকে সংৰক্ষণ কৰি সেইটো প্ৰতিপালন কৰি ডাঙৰ দীঘল কৰিলে এই গাঁৱলৈ অহা উদ্দেশ্যটো মোৰ পূৰণ হ'ব। Am tínam aloyém bitobong, odokké supak ngosin dorasupoyé. Dodung aké kisuman dodung, odokké ngosin dorasuyé. Ajobo. Sein dodung. Asol, aikone sein dodung. Odokké sir bí lendungbong ngoluk do:lung sokké. So odokké TMPK Golden Jubilee. Ai, Dhakuakhana bolotu, iye. So, no gíyé ki mai? Gíyé, gíyé, gíyé. Odokké sir bí Dhakuakhana TMPK Golden Jubilee do sin gíyé. Odo ríksulangkubopé. So. Odokké Forest Man of India, Doctor Jadav Payeng sir mé mélíkgelangkula, ngoluk do:lung sok kinné kinné tanié murong ukum talé do gíkumsugelangkula, silok ruséngnam ager kídídém kapé gerbompénamén, édém ajjouko pak rusula dungku.